Jirsong Ingti aphan Gubor Anglong angnampi ajo han churidam ahut teke katengkhengdun. Debojit Singha aphan pangthek thekthe atum apran armutdet. Kevangji arui angbong ilitum adet along corona dawai klangpo. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Birta chethan damde aphrang isi breaking news mate sodakdak abirta arju-ik tha. Non hetjong Assam Sorkar pen akimi SOP kapangdak. Akimi SOP along beha ahin kangkir apor kelarthu. Penap pen adap porphai 5 pen porphai 11 ansi hithi kulat ingpu ponchotpo. Porphai 12 pen puthot adap porphai 5 an abangke curfew pangdak ponthulo. Puthot arju ponthu senang. Non hetjong Assam Sorkar pen akimi SOP kapangdak. Akimi SOP along beha ahin kangkir apor kelarthu. Penap pen adap porphai 5 pen porphai 11 ansi hithi kulat ingpu ponchotpo. Porphai 12 pen puthot adap porphai 5 an abangke curfew pangdak ponthulo. Kedamtang Aru niphai 14 arni anerlo porphai 1 malom Jirsong Ingti lapen ajirpo atum Gubor Anglong angnampi ajo han kachuridam bom ahut athengno pen menmen teke katengkheng dundun ajok Jirsong Ingti abang ahir ingtangrak areng ahut sonanglo. Socheng Dhenta constituency keparlo jasemet hako pen inglong arlok kedo a-Karbi arat atum jasemet Sambiti ahavar malom penang an aningkan pen marat mareng api jasemet teke pen kachetengkheng alam ke nonpu anta arjudun longbomlang. Kedamtang 2006 aningkan malom Karlitang Longsing Bey arta 27 alangli tame Gubor Anglong angnampi ajo han kachuridam ahut aphi pen menmen teke katengkheng dundun pen ajok apran damjoi. Lasonthotsi kedamtang Aru niphai 13 arni lethot ta Kamjoi Tokbi arong amekar Laskar Ingti asopo Jirsong Ingti ajirpo atum pen Gubor Anglong angnampi ajo han dungkek heihui kachuridam bom ahut menmen teke tengkheng dundunlo. Bonta kopai kemepik ajok ahem kachopangreng amethan jon thom atum abang teke aphan katengkheng dun hurhurdet ajok ateke abang Jirsong Ingti aphan o tekang bupsi kajui. Bonta Jirsong Ingti aphan ari ar-e anat teke kekor tekang ahir kangtangrak ajok penang an areng ahu sonangkok. Bonta Jirsong Ingti apran abangke jokchitlo. Bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan Den arong apherangke Bikrom Teron pen le arju ponlonang. Karbi Anglong Live team pen jasemet Socheng Dhenta constituency si dolo. Ladak Socheng Dhenta constituency arlo jasemet inglong arlok kedo a-Karbi arat atum along Nolaso pen dak Senso Bey ahavar si dolo. Non amat ke nelitum Nolaso Sarthe arong si dolo, Sarthe Terang arong. Sarthe Rongpi arong. Sarthe Rongpi arong. Sarthe Rongpi arong ladak amekar Loskor Ingti pu alangli asopo parnisi alangli han kachuridam pubon ahem pen Gubor Anglong along han kachuridam pu amat menmen aphi pen teke kangjar vur ajoine alangliphan menmen ari kekor lapuson dolo, amat abangke alangli penang an chetengkheng dunlo, amat abangke ahem kedo amethan jon thom ne jon phli atumsi kecherapdunsi alangli kopai mepik lapen alangli atirim teram kadokave mepik ajoine si pini alangli non si chelangbomlo, non abangke penang an si chelanglo. Sitame lalo department, forest department saiki atum pen lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along sitame alanglitum ke kechorap kechohangji pusi nelitum aphan Karbi Anglong Live abitung atum aphan nelitum aphan nangpirta lo, lasi nelitum vanglo, lasi laso ahokpet alam kachiniji aphansi nelitum alangli ahem an vanglo. Netum kedambom ahut menmen aphrang anat pen nangkatengkheng dundun ajok jirpo atum ta kat-etlo. Bonta neli hem amethan atum abangsi neliphan nangkerapdun thulo pusi Jirsong Ingti pen chethanpon. Methan. Nangtum hem amethan. Nangtum hem amethan si nangrapdun he. Jon ko-an lo? Jon thom. Ante laso teke ke theklong pamelo ma nang? Theklong pamelo. Oh, teke ma bongkrui lo? Teke ba. Hala ale pai le pai kedo. Ake pokhra pokhra do. Kalang. Oh. Anke kosonsi nangli ante laso ahut menmen aphi pen tong nangkangjar ma? Aphi pen mane aphrang pen ya lo mane nelitum ta aphi han theklongle. Anke nanglitum la bangthrok ta dorapet along vetong dorapet ma, mate laso ke dorapet. Chekakjam lo han kiri. Chekakjam mane nelitum bang athom bang belek lo, ako bang athom atum bang ko belek damthulo he. Ante hala nangli jirpo atum ke, nangliphan nangkordet aphi ke, nangli jirpo atum ke kat thurum ma, mate? La neliphan nangkangjar ahut ke nelitum ke kat mane prunjan prunji la be ja. Oh, acha, acha, oh. Menmen si chetong mamlo sopi ke? Menmen si chetong mamlo. Amat neli ta kat tong ne dan ma, neliphan bang ke nangkor longlo, ya la. Nangkor no, oh. Aphi kosonsi nangli rengrilo pu tong nangli chematha ma ahut ke? Neli chematha ke lason lo, neli ke, neli kopai chot lo pusi neli ta chematha lo he. Pini nangli along ahut ke athang arisim ta ave ma? Ave, ave mane nupak do, nupak pen ta jarlo, kejar ke, ke bang ke neli along ke nangle-etlo, mane chatbing mati api bang. Oh, chatpik, oh, tomon api le. Menmen nangjar bur ma ke nupak pen ta chesong soi vedetlo. Amat kalam. Masap di ta chor longle pin he? Chor longle, neli bang ke krephit lo. Anke api bang ke nangkor lo he. Ke la methang jonthom do, latum jonthom bang ako nangkor un churin rin mat api bang ke nai rin. Anke laso methang aphan bang ke tong. Latum aphan than ta ave, latum ta cheserai dam. Lasi non abang ke neli se chelangbomlo. Seta Karbi aron pen abang ke bangso aphuthak ason ason si kacharkli nangji ta do. Lasi nikhi avedet apotsi forest asaikam pen danglok KAAC kachari atum pen nangkerapdunji aphansi kesung kephodet Jirsong Ingti pen pherangke angno ningjepon. Hang nangpo, jan nangpo, nangtum buti pen chenglok, kepan pen chenglok lake, penang an vote jon 35 pusi arjulong. Karbi aron ban ateng pulote. Lasi la-an atangka ke konat pen lo nangli? Neli long thekthelo, lasi non ribomlo ke di keta cholong thekthelang yun anta. Pine kerap chehang ason do. Sar atum along unani Tuliram sar ako pu mane Socheng Dhenta EM aphan pachini lo ma? Pachini. Pachini lo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Pini anerlo porphai kep ra chitim alom inut beha klembang Debojit Singha amethang bike pen Diphu pen Doldoli kedambom ahut pangthek thekthe atum khangdun cheksi Singha aphan apran armu tekangdet aphi mobile pen ihum Apache bike ponpidet. Dhansiri Police Station angkang pini anerlo porphai kep ra minute 45 apor Diphu Doldoli adak Hatikem Forest IB along inut beha klembangphu Debojit Singha aphan pangthek thekthe atum hele pen ap tekangbom. Kethekdunlong atum pen kethanpon ateng ke apran kedamjoi abangphu Diphu Sitlabari amekar Deepak Singha asopo Debojit Singha. Alangli Diphu ahithi along mobile akulatsi kachubidun pusi thanpon. Bangso aphuthak birta kelongpon ateng ke Doldoli kedambom ahutsi tovar along pangthek thekthe atum Debojit Singha along pen Apache bike hangponlo. Bonta bike kepidundedet ajok Debojit Singha aphan pistol pen jaithom apsi apran armutdetlo. Singha aphan apran endet aphi Apache bike lapen mobile ihum ta pondet pusi thanpon. একজন তো আগতে যাই যাইছে, আরেকজন তো তাই পুরা কৈ আছে, "ছাড়িবি, ছাড়িবি।" নাই, তাই তো কৈ আছে, "নাছাড়িব।" তাই সিহঁত লৈ কিনে বাইক, হয়, ৰখাইছে দুজন। বাইকটো লৈ গ'ল? হয়। গাড়ী লৈ গৈছে? মোবাইল ভি লৈছে, তো মাই মোবাইল তাই হাত পৰা ছিঙি লৈছে আৰু পকেটত সোমাইছে। কৈ আছে, "নাই, বাইক দি দিব, বাইক দি দিব। তুমি বাইক পৰা হাতিবি নাই, তুমি গুলি মাৰি দিব।" "নাই, মই বাইক নাহাতিব," কৈ আছে আৰু গুলি মাৰি দিছে। অ, বাইকখন লৈ গৈছে আকৌ? হয়। কালি বেটিৰ লেগে তুই আইজত মাত আছ। Pangthek thekthe atum kepondet Apache bike number lake AS314866 henlo. Bangso aphuthak non amat klardak alamthe longlelang. Bonta a police station tin along ta pale-et. Lapen non amat bangso aphuthak katarlip asai dengbomlo pusi police atum than pachini. Diphu pen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Town city along kedo amuluk atum asonsi rongso rongbot along ta corona keso pen kachepajokji abidi sorkar ahin pen kapethik aron denglo ma. Bonta don atum kachere pen kedome thangnat ave. Lasi kachere abangke kenangsot binong. Ilitum adet along corona keso la-an ahir kangtangji pu alam matha amatsi un-e. Somindar adang along bangso akeso aphai kijumplo bajok ilitum adet aphan kaprek kaprek adet atum pen nangkamathadun sungkrung asonsi dolo. Corona keso pen keso kacholongdun aphai lapen kithi kejang amuluk aphai amatsi arnivang kangdang ponthubom ajok aban mate kedamtang aningkan along pen penang 2021 aningkan along kosonsi aningkan kepadam thekji ma abangke kejoi ke alam kalivek binong. Bonta ilitum angbong isi kamatha vek nangji abangke government ahin pen kapathik pon aron do-an kekroi kedeng pon anparta Hemphu Arnam aphan kachardom chardi pon asai pen chenglok kaprek abidi ke avelo. Sita sarlamthe kipu asonsi arnisi jok ke ni pharo apor jok apor labangso alam pen kachere abangke kenangsot binong. Ilitum adet mate India angkang keso kithi ang-ang ahir kangtang pon thubom ajok ke-ongdung alongri along lockdown puthot deng pon nangkoklo. Lasonsi West Bengal alongri along le thot ta Aru achiklo niphai 16 pen niphai 30 an lockdown kangkir pon klingji abirta Chief Secretary pen birta achatai along paklang pon thutanglo. Halabangso alongri along apor kapangdak pon lockdown ahukum ajo arni kepha pon atengsi kacheleng pon longji ahukum ingkir pon klingpo. Local train, interstate border kacheleng pon bus avarsai, metro, government lapen non government asai hem do-an inghap pon klingpo. Laso angbong pen det angkangpi amuluk aphan isi birta kimi keklang pon abirta lake COVID-19 akeso avur pen kachingrai pon thekji aphan kevangji arui pen ilitum adet along corona adovai ingpu pon ikpo. Adovai amen lake 2DG. Labangso adovai lake aduk lapen lang pen kapangvui pensi jun nangji. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Golaghat pen kachekoinot Tokolangso Dhonsing Ingti, Nokbe Hanse, Hemai Hanse lapen Kamal Hanse arong pen Risak Hidi Koilamati an kachehlat atovar longle sangti kethok ponji pu BBDC atovar nonpu anta kapapleng pledet ajok rong arat atum kaningri. Labangso atovar ahok-et ke Tokolangso an kapale nangji adim Pungadong an selam ponchotsi ingtonkok amat rong asor hithi kulat lapen nohok le dam seta tovar langbung inghan kekrengkredet pen kanglit kangther atovarsi cheleng nangbomlo. Laso ajok kachelengdun aphan akesung dokoklo. Lapen osomar atum school kedun pen chenglok angton asai keklem kedamji aphan ta Tokolangso arat atum kesung nangbinonglo pusi haladak arat atum chethan pon rinti. Tokolangso ahavar Rongpi arat atum kesung parpik apor Nilip constituency MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey anparta MLA atum labangso atovar nangkipitangtang ke nangpipon pamik kanoi puta kesung kephovek Pungadong pen Borjan arat atum kachiningri padopon rinti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang National Highway 39 atovarpi along non malom sorkar pen curfew kipipon ajok gari kacheleng ing-arpron asonsi thekponlong. Bangso gari kacheleng ing-arpron ajok gari kevek atum aning hang aling kapaprap ajok gari kachingkoi aphai nangbat aret asonsi thekponlong. Kedamtang Aru niphai 14 arni kangsam porphai 6 apor malom ihum AS 03 T 4178 Swift gari kapachat thektik Jorhat anat kedambom ahut tomon arve kethe ahut tovarpi along aphrang pen kekrep ham athengpi aphan theklongledet pen ketongdam der ajok agari chepharlep phitlo. Laso ajok inut abangphu ahir ingtangrak pen areng ahusolo. Kethekdunlong atum tongsekot pen 108 hangsi Bokajan CHC along areng keso abangphu aphan paklangdamlo. Seta keso ahir kangtangrak ajok puthot Guwahati an cheponthu nangkoklo. Police atum karjulong pen adim paledunsi kenangsot asai kedo-an klemponlo. Lason thakthaksi patumi anerlo porphai 3 apor malom Phulbari along ta ihum akelok Swift akimi kechat ajok cycle aphan kapajokji kabor-i ajok highway akung along kedo culvert along patongrailo. Halapu adap porphai 11 malom setame ihum car kechat parpik pen kekhang un-edet ajok Hanjanglangso along kedo Little Star English School athengno along chepharlep damphitlo. La alongni adim along ta kopai keme monit atum thangthelang. Areng ahusolo seta kithi abirta longdundelang. Lahai kedo-an a-car ta Bokajan Police Station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.